Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out ta pa nos un gran honor di tin hunto cu nos nos campeon mundial di freestyle windsurfing, shete biaha campeon mundial shana. Nos ta refiriendo na nada mas y nada menos cu Sarakita Offringa, kende ta na Aruba na e momentonan aki y kende nos lo bay cune den e programa aki. Nos ta bay cu Time Out cortico asina aki, ora nos bin bek nos ta combersando cu Sarakita. Televidente danki pa keda huntu ku nos, nos ta huntu ku nos kampion mundial Sarakita Offerga. Sarakita bon bini. Bon tardi, danki pa invita mi. Ta kere tu pari pari korta e mais tambe nos tin bo sin invita bo na nos programa di Time Out keda. Si, basta tempu. Si, un aña, mas ku un aña i medio awe, kapas. Sigur. Shete biaha kampion Sarakita. Si. Bo ta kòrda e promé biaha ainda? Si, si, na 2008 mi a bira kampion mundial promé biaha. Pero tempu a bula, anto mi a logra tur e añanan te awo, dus. Bo ta sinti bo mesun kómodo ainda? Mesun kómodo, dus pa ora mi drenta kompetensia òf no, eigentlik nunka mi ta sinti kómodo, pa ora mi drenta semper mi tin nèrvio koko, pero mi tin bo sa konfiansa si, mi sa ku mi a yega gana kaba dus mi lo por hasi ainda. Wak, bo ta kòrda dia bo gana promé biaha? Tabatin un mucha muhé, mi ta kòrda su nòmber awor aki, ta ta kampion mundial, mi sa kuantu aña invikto. Si. Bo a destroné. Si. Bo ta mirando algu asina ta biniendo pa bo? E laster aña aki si, mane awor ki nan na Hulanda tin un mucha yong di dieskuater, diesinku aña, anto bo tin ègt hopi news rond di dje pasobra e di bèrdat e ta progresando hopi. Dus por ta aki Maaike Huverman yam'é, anto un otro mucha un e di Noorwegen, otro e di Hulanda, nan ta progresando dus souiso esei ta bien, anto esei ta mihó bo sa, e ta motivá ami pa mi hasi mihó tambe, dus ami no ta wòri, preferá, si, preferá e kompetensia pa nos tur. Ya, hisa e nivel. Bo ta kòrda bo e sla ku bo tabata tin ku ta úniko? E kiko? Bo tabata hasi algu ta bo so ta posi'é? Sí, sei mi ta splika ainda ora mi ta train kinan na Aruba, mi ta train ku e mucha hòmbernan, anto nan nivel ta mas haltu ku e mucha muhénan. Dus sei tambe pa mi tabata e standaard. Dus ora mi bai kompetí ku e muhénan, nan no ta ta hasi sierto maniobra ku ami sí ta ta hasi kaba, anto e mucha hòmbernan so ta ta hasi. Dus esei sei ta ta e. E edge ku bo ta tin E edge ku ami ta tin, si. Aña pasá, ban ban oita aña pasá, kon a bai? Konta nos. Aña pasá mi a kompetí den dos kompetensia di freestyle anto un di slalom. Mi a gana tur mi kompetensianan. Mi a bai Fuerteventura, esei mi a gana. Mi a bai na Hulanda tambe, einan tabata mas friu, mas difísil, pero nan tambe mi a logra. Einan tatin masha hopi bientu mes, te ku. Na Hulanda? Si, te ku tenta ta bula bai ku kos. Esei tabata difísil. I un kompetensia na Turkia ku mi a gana den dus slalom, loke ta race. Anto, Bo tin, bo tin, bo tin titulo mundial nan di slalom, toh? Si, mi tin dus seis di freestyle, anto un di slalom. Na 2011 mi a gana esei. Wow, wow. Pues e ta, e ta dòbel trabou feitelijk. Dòbel trabou, si. Anto e disiplinanan ta kompletamente diferente. Dus, ya, e ta. Ya, ta difícil si pa gana un un dje título nei, dus laga para dos. By the way, pabien ma caba estudia tambe. Sí, ma caba mi bachelor. Kiko ta bo título? Ki bo caba estudia? Mi tin un bachelor's in science y mi studia yama Science and Innovation Management. Unda bo ta saca tempo pa prepara bo mes pa training of ta solamente den luna di vakantie tin e competencia? Sei te cos, e di laatste tres aña mi no a train masha. Cada bia mi blok caba, dus cada dies siman mi a haya un chance pa bay biaha y bay Windsurf un kaminda. Dus mi lo boek ticket bai Islas Canarias, bai Egipte. Esei, dus mi ta ta windsurf tres, kuater bia pa aña, dies dia. Dus mi no a train hopi at all. Ta djis net promé ku kompetensia por ta mi ta tin dos siman pa ègt prepará. Dus esei ta ta difísil pasobra bo no tin konfiansa ora bo drenta kompetensia. Pero e aña aki sí mi a haña chans pa train mas. Dus. Tremendo. Televidente, nos kampion mundial e ta. Nos a yega time out kòrtiku asina ke nos bin bèk, nos kombersando mas ku Sarakita. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Sarakita Offringa, nos kampion mundial, shete aña kampion mundial den den di windsurfing, freestyle windsurfing, korekto. Sarakita, nos a repasá un ratu awor i aña pasá loke bo logra tur esei. Bo tin momentonan ku bo ta bisa, Caramba, esei pa mi tabata e logro di mas grandi ku tabatin? Den windsurf so of gewoon overal? Everything, everything. You you may abo bisa mi ki ki bo sinti bon. Den windsurfing mi lo bisa e prome aña ku mi gana mi e prome titulo mundial na 2008. Esei, ora mi yega bek di kompetensia, tatin asina hopi hende ku a bin Tuma, risibi bo. Pa risibi mi. Anto esei, ya, esei ta ègt algu ku mi ta keda kòrda. Un e otro aña ku mi tabata hopi kontentu ta 2011, dus promé aña ku mi a bai studia na Hulanda, anto mi no a verwagt muchu di mi prestashonnan, pero mi a logra gana, mi a logra defendé mi título di freestyle i gana e título di slalom. Great. Aña pasá ora mi a haña e onderscheiding pa bira Ridder in de Orde na na Hulanda, esei tabata hopi speshal. I e aña aki, par di siman pasá, mi a haña e Nieuws ku mi a kaba mi studi. Dus esei ta e konan mas grandi pa mi okinan. Si, mi ta kere, mi ta tuma un aña liber nei pa mi, ya, focus un tiki mas riba windsurf. Anto otro aña mi ke bai hasi un master, si. Pasobra mi ta haña importante tòg pa mi hasi bachelor, no bachelor so, pero tambe kaba e master, si. Bo tin un studio completo. Juist. Wak, bo ta papiando di hinka mas tempu den windsurfing awor kila. Esei ke bo bira hopi mas skerpi loke bo ta awor. Si. Ya, esei mi, esei mi tabata splika awor. Dus na Hulanda mi no a progresá hopi, mi a keda riba e mesun nivel. Anto mientras tanto mi ta wak tur e otro kompetidornan, nan si ta progresá. Dus e aña aki ami ke focus riba progresá den windsurf. Mi a tuma tempu pa mi studia, awor mi ke tuma tempu pa windsurf atrobe. Tremendo, tremendo. Dus mi, mi no ta expect menos, no? I, i, abo konosé bo kompetidornan, bo sa kennan ta biniendo, kennan ta biniendo ariba awor aki. Pero bo tin un experiencia uf di ocho aña di banan dus Sí, sí, basta experiencia. Use, use, use. Ora, ora wak e campeonato mundial akinan, el a nifica algo pa bo personalmente fuera di bo school of na bo school? Nan ta reconoce bo como campeon mundial na bo school? Na school na Hulanda? Aha. No, esei eigenlijk a dura basta tempo. Mi mes no ta papia over di esei, ora mi yega nan ta studiante mi ta, mi no ta campeon mundial. Pero despues di un aña nan a ripará, anto, pero eigenlijk bo sa ta Hulanda i nan tur hende mester ta normal, dus nan no ta trata bo, ya, nan no ta trata bo diferente, dus ami tambe a lag'é asina, ta gewoon. No, great, pero pasobra ku ami ta kere ku despues di shete aña bo meresé hopi kos, foral pa Aruba, so ki ora ku bo a bai bo a bira kampion, Aruba ta representando. Si. Unda ku bo bai ta Aruba ta representando. Pero ta un honor pa mi pa representá Aruba, ami ta hasié ku. Ku amor. Ku amor. Sigur, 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 sigur. Nos no ta dura den esei, Sarakita, pasobra uno, bo ta ehèmpel, bo ta un bon studiante, bo ta bon kabes, bo a kaba bo vwo, akinan. Si. Bo bai Hulanda, bo a kaba bo bo promé parti di bo studi, bo ta preparando pa bai pa master. Dus bo, loke bo a bisa mi awor, bo no sa ainda ki direkshon bo ta kohe fiho. No, te ainda mi no sa. Dus p'esei mi ta tuma aña liber pa mi focus riba loke mi kier di bèrdat. Anto e otro aña mi sa. E ta bin. Ki mi ta hasi. Si, mi ta spera. E ta bin, e ta bin. Mes mes ku e windsurfing ku mi bin riba bo, bo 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 trabou tambe loke bo ta bin biba di dje den futuro tambe ta bai bin esaki bo. Bo tin tin kosnan ku ta laat mi pone esaki, tin kosnan den bida no ku ta di bo. I esun di bo tin ku bini ainda, bo ta heyel. No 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 kibra bo kabes pasobra e ta bin e ta bin den bo direkshon. Sooner or later e ta bin den bo direkshon. Bo tin algu mas ta hasiendo? Bo ta train tur dia na Aruba ora aki òf weekend bo ta bai train? Ya, mi ta train awokinan manera mi a bisa mi ta tumando un tiki mas serio, mi ta train tres bia den siman den gym na na Aldrich Maduro, na Al Training. Esei tambe ta yuda mi pa mi hasi mihor riba awa. Dus mi ta purba bai awa kasi tur dia pero tin bia bo ta keda kansa si, dus mester relax. Y ya, pa awor mi ta kon pasando tempo na Aruba prome mi bai kompeti na mi prome kompetensia na Boneiru. Antes den pasado bo a bai gym? Mi no ta ta bai gym hopi, mi ta ta hasi otro deporte, dus landamentu ku tennis, dus esei ta ta keep me in shape, pero awo ya, ya awo kina mi ta bai gym mas. Tremendo, tremendo. Televidente, wel, wel, mi no bisa boso ku Sarakita ta talentoso. E tin ocho, shete biaha kampion mundial, e ta e ta e ta buska di ocho titulo akinan, poder di Dios na na Europa. Desde ke el a gana e perde nunka mas. Dus gana so el a keda gana i nos ta sumamente orguyoso di Sarakita pasobra kisa awor ei nos ta kombersando kuné e promé biaha ke el a bai kampion e tabata seka nos den programa di Time Out. Nos tene riba un video kaminda kalke dia nos lo mustra nos televidentenan e Sarakita di e tempu i e Sarakita djawe. Sarakita pabien, pabien ku bo diploma, pabien ku bo titulo mundial ultimo kinan. Kipe ta bo ta un ehèmpel pa hopi mucha kinan. Masha danki Claver. Danki na bo.